Kong Rongpi atum non BJP atum aphansi jakong pi nangpo pu alangtum ako campaign dunthudet kedamtang ke alangtum ke netum ke politics kepathuji aphan kali pusi nangli alangtum keningje bonta non abang politics alangtum ako sumthudet labangso aputhak. Ladak pen than than. Ladak klardak abang ke lahenlo ilitum, non heta nangli paklanglo je alanglitum ke NGO. Hala registration ta Guwahati mati di. A-Act abang ke kosonlo 1860 a-Act pulo tangte lake society under, di. Society under. So, society under pulo tangte alanglitum ke politics along ke chejokdundedet nangji. Alanglitum ke komane a-politics aphan ke sorsa akam klemkledet nangji. Alanglitum ke awareness si pinangji rong arat aphan. Oh. Di. Alanglitum ke awareness keso ke-un-e pen chenglok education konane, kosonlo, lang. Langme konane, agriculture kepachingthur lahei hu chili keron ba kopine, bibo aso keron, vo phak kepangreng koson ma, ok kepangreng nangji koson ma lahei hu asiki si alanglitum van nangji, lahei hu a-resource person si van si alanglitum rong arat atum aphan awareness pi nangji, pachingthur pon nangji. Sitame non ke alanglitum ke politics si lutchok. Politics lutlo, lutlo, lapente alanglitum abang ke non manghumeme alam abang ke lahenlo. Kedamtang ahut abang ke APHLC atum J I Kathar aro APHLC atum netum aphan nangpudun uret, netum ke election kethurji atum kali, netum ke NGO. Pu jera athengno kachipu. Ta patumi de ke Langhin along jitu committee nangkeseng. Booth committee nangkeseng. Ari NGO ilitum arjulongle penang All India along a-NGO, pirthe a-NGO atum thedung thedung NGO atum ta booth committee keseng konane, a-rajniti atum aphan ke sorsa pu arjulongle penang. Tame non la James Hanse, Peter Tisso, Kong Rongpi atum a-NGO kopisi keprek daklo, di. Lapente alanglitum non Langhin arat aphan kethan kang ke non nangkeleji MLA election ke la Rose Arjan along le vote nangpidunnoi pusi kipu. Tangte ilitum arnivang na theklong, non penap, jitu 9-10 baji pen lote damoi Peter Tisso, Kong Rongpi, James Hanse atum ke council alongsi EM, CM a-chamber alongsi kaike tame doji. Lapente kedo kethak kachingki tame sob BJP atum pen saide. Tangte non nangkeleji MLA election ahut alangtum election thurdunji pu kopi akemang lo lake. Ha? Latum ke direct to indirect. Je APHLC, J I Kathar APHLC aphan jakong pabop nangpo, monit aphan pamanghudun nangpo. La anchot lake rat thekdaklo. Di. Ahok lo, ahok lo. Jongsi BJP aphan jongsi alangtum paremji pulo tangte pini APHLC ke ruling party kali le, opposition ke. Di. Opposition. Alangtum ta APHLC pen election, alangtum APHLC NGO pen election thurji pulo tangte, alangtum ta opposition hiyan ke chesorsa nanglo. Ahok lo, ahok lo. Ruling atum pi pusi hemprek vanvedetlo. Non opportunity lo, Tuliram Ronghang aphan Chief Minister pressurize lo je non ephong 2026 MLA election ke seat pho ta Karbi Anglong pen nangpahaidun nangji, nephan jakong nangpidun nangji. Ha? Pulo tangte non Tuliram Ronghang ta jakong chipherang melo, netum seat pho nangpahaipo ta hemprek neli puver ko, hemprek nangpachunpi nangpo. Dak state pen bill nangpapass pi nangpo, hadak assembly along an. Parliament along an, assembly pen nangpapass ponsi ha parliament along laso bill nangponpi nangpo. Pi pulo ningje haidet ke. Kalima kalang. Tangte pini Kong Rongpi, James Tisso, Peter Tisso atum pi pulo pressurize haidet Tuliram Ronghang aphan. Ha? Non ke thangta kalilo, latum a-NGO ke lake dalal. Tuliram adalal. Latum ke BJP aphan ahovang kethuji asai si keklem. Di, alanglitum lam keningje cherdakpik, patumi Kong Rongpi ke haita social media along kepu kopilo ma, J I Kathar aro APHLC J I Kathar aro aphan dharmui kakuri pu. Kopi alam lo lake. Ha? Kalima kalang. Nanglitum ahin pen pilo pudunji la. Lake dharmui ne APHLC aphan nangkuriji akam ave. Ruling party aphansi dharmui kuri nangpo, athe alanglitum isi nada akam ta pachun chepin lang non. Hemprek alam tame pini anta pachun chelang. Pini PGR, VGR along le Uttar Borbil lapen dak Phelangpi along MP election aphrang kachechak. Election aphi lo tangte pa eviction vekpo pu kolo eviction hai ke. Ha? Pini Assam along, pini Hojai district, Nagaon district, konane Morigaon district along ke bang government alongle jitu PGR, VGR alongle, la aron re pen kedo atum aphan non katharle lok. Ante pi pulo Karbi Anglong ketharle ledet ke? Samri. Pi pulo ante Kong Rongpi, Peter Tisso, James Tisso atum Tuliram Ronghang aphan lahai hu alam pu haidet ke. Ha? Pini J I Kathar APHLC atum government chari longle pinlang kopilo Karbi akhei aphan keklem kechokche kedo. Ha? Pini Sixth Schedule paragraph 2 lapen sub paragraph 7 ateng pen jongsi separate electoral chundetlo tangte pilo James Tisso, Peter Tisso, Kong Rongpi atum aphan akenahok dokokji ma. Ha? Abijaji, abijaji. Laso alam arju meme di. Pini voter list, separate voter list itum pinchong longlok pulo tangte, Kong Rongpi, Peter Tisso, James Hanse, Rita Kramsapi lapen Tuliram Ronghang aphan ta akenahok ave, Karbi akhei mate Inglong aso atum aphansi akeraikom doji. Ahok lo. Kalima kalang. Kalang. Pini Article 244A pachundet pulo tangte pilo akenahok thetanji ma. Abidaji kejok. The ke, di. Pini PGR, VGR alongle eviction det pulo tangte pilo Peter Tisso, James Hanse, Tuliram Ronghang atum aphan akenahok dokokji ma. Abidaji. Ave ke. Tangte lahai hu khei aphan kacheraiji pu keklem jo pani APHLC atum kaningje. Pilo akeheno ma Karbi akhei aphan kepavirji asai si keningje ma. Kali. Kali mati. Tangte kopi pusi pini APHLC J I Kathar akeja APHLC atum aphan nang sorsa virelo, kontar nang mari virelo. Daksi ilitum thekdak nangpo rat atum. Di. Pini latum ke BJP Tuliram Ronghang adalal lo. Kalima kalang. Kalang. Lasi Tuliram Ronghang aphansi alanglitum jong nangji. J I Kathar aphan nangkejong nangji kopi adorkar lo. Pini J I Kathar APHLC atum ke non anta election haihe pinlang. Election hai, komane jongsi MLA nubak ba council along ta banghini bangthom bak haidun pen thangta ningjedunde. Tuliram abelok si dun pulo tangte nangpunon. Kalang. Labang ke netum chechak un. Kalima kalang. Kalang, ta non ke jakong along ave pinlang mati. Te alangtum non NGO APHLC pen ta batai sita election thurthe pinlang alangtum ta chibuji nangji. Kalang, kalang. Lasi non kipuji abang ke James Hanse, Peter Tisso, Kong Rongpi atum ke Tuliram adalal, Tuliram abroker si kecheman. Lason thakthak si non neli kipudam kangtung abang ke Karbi Anglong along jitu Tuliram Ronghang pina an organization atum aphan ta namlaplo. Pina an intellectual atum aphan ta namlaplo. Dei. Mane laso kenam, laso angho kedip ke jate je ne keklem akam along madu ta counter nangmaridundedet nangji. Laphan si kenam mati. Dei. Pini PGR, VGR kachesong, pina an social organization akorte ingjir atum aphan tame alangli tangka pen namsi non padokliplo pina an social organization atum aphan ke. Kalima kalang. Kalang. Pini intellectual mate political, top top a political atum aphan tame namlaplo alangli. Non langdamang Doctor Yonto Rongpi, ex MP, ASDC movement kangthur abang non laphan ta namdetlo. Pini Elwin Teron, ASDC laphan ta namdetlo, Dhorom Sing Teron, pini Chomang Kro, dei, kaprek kaprek CPML atum aphan ta nam-etlo. Non ke social organization atum aphan ta penang an KSA atum aphan ke namlaplo. Pi anparta kalilang KSYC aphan ta non Roni pachethakdaklo, komat a policy lo. Tuliram a policy ilitum thekdaklo. Lapu abang ke lo kacharli asong pu organization atum isi pen KSA rovet nangji pu ta pu ke alang si thakbom. Dei. Kalang, kalang. Pini KSA aphan un an thak si non KSYC aphan ta thakdak. Koson menlo kethak ke. Pini, pina an ke KSYC ariso ejang atum ke tangka pen chelardun si pini bhag hini dokoklo. Dei? Ahok lo. Non lason dak si pini APHLC abang ingtang kring lo kacheso, dak Karbi Anglong along opposition angbong pen. Non APHLC aphan kepadownji, kepabreakji aphan ason ason abidi kangli nangklemlo. APHLC a-supporter atum aphan kopine hemso amen pen, job card amen pen, Orunodoi amen pen joining dengponlo, tangka pen joining dengponlo ta kisuman arong arat atum ke tangka cho-endunpo, Orunodoi a-form longlo pulo tangte, BJP netum ke jokji pusi comments longlo. La sob ke nangkachobai pu Tuliram Ronghang chechinsi non abang ke APHLC leader atum aphan nangkenamji aphan bor-ilo. Dei, lason athak si non APHLC along ta inut banghini atum ke, laso Tuliram jitu nangkebor-i bom laso mission along inut banghini a-leader atum ke chingkoidun tanglo. Lasi ilitum hodai ta alert do nangji. Inut songjapo, inut leaders lo pulo tangte bang ekethan chek aling, bang ephan alup nangpaklang chek aling le ilitum kachingbi nangji kali, kekroi nangji kali. Ahok lo. Bang nangkethan alam le klem phit nangji kali, bang nangkethan alam le ilitum preparation phit nangji kali, aphrangsi study nangji. Lasi neli apo dai ta ningje avelo, before study, after preparation. Dei, aphrangsi abang ke ephan bang nangthanpo, ilitum matha nangselang. Kematha apor chipi nangselang, ansi ilitum chesik nangji. Dei, chesikdet pensi sai deng pangcheng nangji. Non ke nangli je study de, chesik se pensi kam klem phit pulo tangte nangli akesung dopo. Dei, laso apotsi non ilitum chere pik nangpo, non neli, bihek ko Tuliram Ronghang nang target ke APHLC a-leader atum aphan non. Rong voter atum aphan le non alangli ke collect ji kali, non leaders atum aphan si nang collect. Booth committee along a-president secretary atum aphan kenamji aphan bor-ipo, constituency along keklem kachepatirpi a-leader atum aphan kenamji aphan bor-ipo, LA along lapen central along atum aphan ke kenamji aphan bor-ipo. Laso kenamji nangkebor-i bom ahut ilitum akemang jongsi chinghon pulo tangte laheihu atangka poisa laheihu bang nangkeklem tap a-mission along ilitum chingbidundedet nangji. Lapen dokdedet nangji. Ining dokdedet nangji. Lasi neli hodai ta pu-erlo, methang jongjong ining kehang kachepaplengji pu amen pen rat aphan pachiru kangri. Dei, ASDC 1986 a-movement, Hemprek amen pen kadokave Karbi arat chingrum-pak ilitum dunlo. Sitame aphi abang ke bang government a-policy langno, bang nangthak phunlo ASDC CPML pu amen pen. Ahok lo. Halaso ahut ko-an e Karbi arat atum, kachesong arat atum kevir nang, kethi nang, hem rit kachephri nang, mekri meklang, jut un-e nonpu anta ining sek-it lang. Ahok. Laso apor ahut si pini, he, APHLC puthot Karbi arat aphan ning pathe pensi Karbi arat atum bang chongdat chotulu chot. Ai, kopine han lo han chojor chot, theng chojor chot, thela chongdoi chot, auto chovek chot, atum pusitame ilitum aphan bang kachesong atum aphan jakong pidun nangji pusi bang lang-e bong, kopine sai joi apharman bang etu ilitum aphan nangpidun. Halaso akachesong, halaso aning keduk, aning ke-oi, amekri ilitum kepaham, ta non ako ilitum jongsi leader atum do pameka ke, tangka aphan matha rong, emena ane chepathe rong, emena jitu ining kehang kachepaplengji pu amen pen rat aphan jongsi ilitum puthot amekri kepabulo pulo tangte laso Karbi akhei atum, laso Karbi akhei a-leader asongjapo atum lake rat ahirjuno longlokji lake. Ta choro lo. Nangli kadokave angton laso aputhak nangkethan klardak apotsi neli nangliphan kejutsi request abang ke labangso voice neli channel along pidetji chokji ba. Chok. Lasi non ke social media through di pen sitame rat aphan ilitum pachini nangkokpo laheihu alamthe. Lasi nangli ta lason kachepaduk thepo nangliphan choro piklo. Lasi laheihu alamthe rat along papale nang manghu hedet nangji aphan. Ta choro. Politics pu kopi ahormu ma, bang ekethan aling tong kekroi nangji ma mate ili kematha pen kekroidun tong kemeji ma labang pache pa rat kadokave arat atum sitame inglong arlok atok anu arat tame laso abang kadokave ta aning pachibi si keme. To. Laso aning pachebiji pulo tangte pini social media a-through di pen tame ilitum rat aphan message pi nangkokpo. Athe ilitum adon tin kedam un-e. To. Lahenlo lasi nangliphan ta choro piklo nangli lapu-an ajo pi sitame puthot neliphan birta nangke-enthupo nangliphan tame kurvangthu pajirlo ansi nangli tame keklem kedam ahirjume nanglilong tame arnam papadolonang. Chorolo sir, de ante ho. Oi to kardom.